Hei whakatepe, ko te wāhanga mō ngā reo irirangi Māori. Ko te reo irirangi o Te Āti Awa e tangi tīkapa nei ki a Ahorangi Huirangi Waikerepuru. Hei tā Alana Broughton, kua tau te pōkēao ki runga o tōna rahi o Taranaki whānui, tae noa ki ngā whānau maha o Te Upoko o Te Ika. Reira rā, ū tonu mai rā mō tērā kōrero, Ākuanei, I auē ana ngā whānau o tēnei nā takiwā i te ngaronga o tō tātou taueke a Uirangi, a Koropa'i ki wētehi o o mātou. E auē ana te ngākau i runga i te inganga o te tōtara nui, oi anō i runga i ngā āhuatanga o te wā e tāmi nei ki a tātou te Māori, tē taea te kite atu i a ia, tē taea te te pā atu ki tōna iu, te tangi i ngā tangi i runga tonu i a ia anō, nō reira e auē ana, ko ngā kawakawa e iri ana i te wharenui o Aroanui ki te tangata, engari ko te raukura tonu e tū ana i tēnei wā, ahakoa te tawhiti o te, o te auē ki tana ngaronga. Mātau mā o tēnei reo irirangi o Ātiawa Toa ngā waiotanga āna, e rongo ana i te mamae engari ā, e ngākau nui ana ki, ki te waka puta ngoi, ā, e, e whakaaro ana ki te aro nui ki te reo Māori, otirā te reo o Taranaki, te reo o Taranaki ki Taranaki, oi anō ki konei, ki Pōneke mō Te Āti Awa, ā, otirā te, te mita, te mita e rere ana i tōku arero nei, ā, ko ēnei, ko ēnei nā e momo mokopuna a wāna mahi, nō reira, e, e tino rongo ana i, i, i tōna ngaronga i tēnei rangi. Engari, Ā, ku waimarie mātou te reo irirangi, otirā te pouaka whakaata i wāna mahi i ngā tau kua pahure. Tē taea te iwi ki te oki atu ki te kāinga ki te tangi ki a ia. Ā, nō reira, i runga i tērā, e pirangi tonu ana tātou ki te waka kotahi, ā, ko te reo irirangi tētehi momo, ā, ka āei ki te mahi pērā. Nō reira, i tēnei rangi, i runga i te reo irirangi, kei te puta ngā tangi mō te, mō te tau eke rā, kei te puta ko ngā kōrero a te iwi e rongo ai te katoa i te mamae. Ka noho tahi tātou i runga i te mamae, engari anō i runga anō i te aroha. Ko te mea nui ko te noho tahi, ko te whanaungatanga, ahakoa ko, ko tērā kei tōna kāinga, ko tērā kei tōna kāinga. Um, he kotahi tātou i tēnei rangi, i runga tonu i tērā kaupapa. Mō, mō taku waimarie, mō tā mātou o konei waimarie ki wāna mahi. Nē i kore ko ōna momo, ka kore oki te mita e rere nei i tōku arero, ka kore oki a te reo Māori i, i ngā apori nei, ka kore oki ko ngā kaupapa pēnei i te reo irirangi, i, i ngā rautaki reo kei roto i wā tātou rūnanga. Nō reira, ka nui aku mihi ki te koroiki nei.